3 hommes merveilleux, Jacques Offenbach, Henri Meillac et Ludovic Halévy, vont vous raconter la mirifique histoire de la Péricole. L'ouverture vient de s'achever, le rideau se lève. Nous sommes à Lima, capitale du Pérou, au XVIIIe siècle, très exactement sur une place. Là, devant nous, à gauche, le cabaret des Trois Cousines, devant le cabaret des tables, des chaises, et une foule de gens qui boivent ou qui jouent. Parce que l'on célèbre aujourd'hui la fête du vice-roi, Don Andrés de Ribera, et parce que la gaieté est un devoir d'État. Ce jour-là, à Lima, aux frais du gouvernement. Et, au milieu de la foule, nous voyons s'avancer un marchand de légumes. En fait, c'est un déguisement. Il s'agit de Don Pedro de Hinojosa, gouverneur de Lima.
Il veut savoir si l'on s'amuse autant qu'il en a donné l'ordre. Si la ville de Lima n'est pas gaie, dit-il, on pensera que la ville de Lima est mal gouvernée, et moi, qui la gouverne, la ville de Lima, je perdrai ma place. C'est également la préoccupation du premier gentilhomme de la Chambre, le comte de Panatellas, qui rejoint Don Pedro, déguisé, lui, en marchand de pain au beurre. Et puis surgit un autre personnage déguisé en docteur celui-là, c'est le vice-roi lui-même. L'homme le plus puissant du Pérou, persuadé que nul ne va percer son incognito. Il est là pour savoir ce qu'on pense de lui, et peut-être aussi pour découvrir dans cette foule l'une de ces jolies femmes dont il est particulièrement friand. Naturellement, tout le monde le reconnaît. Sans rien souffler à personne par une porte du jardin. Descends là-bas, c'est près couronne, je me suis sauvé ce matin. Maintenant, je vais par la ville, le nez caché dans mon manteau. Je viens, je me faufile, je viens, je me faufile, je viens, je me faufile, incognito, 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 à comme mon arc s'ennuierait. Si vous Saint-Lister, il avait l'incognito, à comme mon arc s'ennuierait. Si vous Saint-Lister, il avait l'incognito. Je puis me le dire à moi-même aussitôt que je suis lâché. Ce que j'aime là, ce que j'aime, mon Dieu, ce n'est pas un péché. C'est de prendre la taille aux dames et fringant comme un diable auto. C'est d'aller chez les petites femmes, chez les petites femmes, chez les petites femmes, incognito, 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 à comme mon arc s'ennuierait. Si pour ce mystère il avait l'incognito, à comme mon arc s'ennuierait. Si pour ce mystère il avait l'incognito. Le vice-roi s'est assis à une table du cabaret. Après avoir bu un verre de chicha et bavardé avec Panatellas et Don Pedro, qu'il n'a pas reconnus sous leur déguisement, il s'en va, cependant que les deux hommes l'accompagnent en criant à plein poumon « Vive le vice-roi !» Le vice-roi lui-même crie avec eux, persuadé qu'il renforce ainsi son incognito. Mais à peine a-t-il disparu que, fendant la foule, un couple s'avance. Ce sont des chanteurs ambulants. Le livret nous le dit expressément. Visiblement, ils ne roulent pas sur l'or. Ils portent des guitares en sautoir. Mais qu'est-ce que c'est que ce couple? Tout simplement les héros de notre histoire, la Péricole. Une jeune et ravissante personne. Et Piquillo, un beau garçon qu'elle adore et qu'il adore. Ils ne sont pas mariés parce que le mariage coûte 4 piastres. Mais ils ne s'en aiment pas moins de tout leur cœur. Ce qu'ils sont venus faire,
chanter pour le public de ce jour de fête, puisque c'est leur métier de chanter. Piquillo annonce le titre de la chanson qu'ils vont proposer, l'Espagnol et la jeune indienne. Et ils chantent. Le conquérant dit à la jeune indienne: tu vois, Fatma, que je suis ton vainqueur, mais ma vertu doit respecter la tienne, et ce respect arrête ton ardeur. Va dire, enfant, à ta tribu sauvage que l'étranger qui foule ici son sol a pour devise abstinence et courage. On s'est aimé, on s'est aimé, on s'est aimé quand on est espagnol. On s'est aimé, on s'est aimé, on s'est aimé quand on est espagnol. À ce discours, la jeune indienne émue, vers son vainqueur soulève ses beaux yeux. Elle balise chancelle à sa vue, car il lui blesse ce rocher généreux. Un an plus tard, gage de leur tendresse, un jeune enfant dort sous un parasol, et ses parents chantent avec ivresse. Il grandira, il grandira, Il grandira car il est espagnol. il grandira, il grandira, Il grandira car il est espagnol. Bien sûr, il grandira car il est espagnol, mais personne ne donne un sou à la quête qui suit la chanson. Alors, la Péricole et Piquillo chantent de nouveau. Nous avons dit souvent, écoutez-moi la fille, nous avons dit souvent que vous étiez gentil. on me l'a dit vraiment, mille fois plutôt qu'une. On me l'a dit vraiment, bien des fois à la prune. Si l'on vous le disait, en promet en merveille. Si l'on vous le disait, fermeriez-vous l'oreille? Monsieur, ça dépendrait, on dit tout quand on cause. Monsieur, ça dépendrait d'une certaine chose. Quelle chose? Une chose, Quelle chose? une chose. À la vite de vide, pas d'une pas grand train. Et là, non pas si vite, n'allons pas si grand train. Sur cette terre la petite, on doit faire du chemin. Sur cette terre la petite, tu ferais un chemin. Hop là, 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 là. sur cette terre la petite, tu ferais un chemin. Hop là, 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 là. sur cette terre la petite, tu ferais un chemin. Si l'on me promettait, Dieu comme je m'engage, si l'on me promettait le joli mariage, Oui, ça me suffirait, si l'offre était sincère. Oui, ça me suffirait, cela pourrait se faire. alors embrassons-nous, oh ma belle Andalouse, alors embrassons-nous, dès demain je t'épouse. Toutou, il a toutou, monsieur, pas de bêtises. Toutou, il a toutou, car j'ai vu déjà prise. Déjà prise, Déjà prise, déjà prise. déjà prise. À la va vite, vite, pas vite, pas grand train. Et n'allons pas si vite, n'allons pas si grand train. Sur cette terre la petite, on doit faire du chemin. Sur cette terre la petite, tu ferais un chemin. Hop là, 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 là. Sur cette terre la petite, tu ferais un chemin. Hop là, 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 là. sur cette terre la petite, tu ferais un chemin.
moment où pour la seconde fois la Péricole et Piquillot vont faire la quête, voilà que paraissent tout à coup des saltimbanques, des montreurs de chiens savants. La foule versatile, toutes les foules sont versatiles, a suivi les saltimbanques. Piquillot et la Péricole, mourant de faim et sans un sou, sont restés seuls. Piquillot s'éclipse, il va essayer de trouver quelque monnaie, il ne sait d'ailleurs pas comment. La Péricole, elle, s'allonge pour faire un somme, puisque l'on affirme que qui dort dîne. C'est alors, voyez la coïncidence, que le vice-roi revient. Il est émerveillé par la beauté de cette jeune femme qui dort. Bref, c'est le coup de foudre. Quand elle s'éveille, le vice-roi propose à la Péricole une charge à la cour. Elle sera, si elle le veut, demoiselle d'honneur. La Péricole sait très bien ce que cela veut dire, mais elle a si faim. Elle accepte. Elle accepte à une condition qu'elle exige. Elle veut écrire une lettre d'adieu à son cher Piquillot.